All India Radio Kohima. Puotei keba 5 di puo tiete süla Angami nu mhathochieko sedetatuo, Pelevinuo Mechülho bu thedzeko kepushütuo. Thedze cayieko. Union Finance Minister and Corporate Affairs Nirmala Sitharaman-e pukeshü, Nagaland-e daru pie vakemo mhathoko geinu kinyi chü kehielievi ba, mu süu geinu India nu mu chazou thelhi chülie morosuo shü. Nagaland Medan Kilonser Neiphiu Rio-e pukeshü state sorkarie CSR geinu puothuo sedekeshüko kediwaketuo se mhachü ba mo shü. Ang Professor Jagdish Mukhi-e pukeshü, thie khriekesako-e Nagaland chü kehiekecü nu puo zha meyie se ba shü. Thedzeko pede kepushütuo. Union Finance Minister and Corporate Affairs Nirmala Sitharaman-e pukeshü, Nagaland-e daru pie vakemo mhathoko geinu mhachü kehie seliekevi bakecü la, themiako bu mha hako pie India nu mu chazou rei thelhi the chülie morosuo shü. Zha se la Sitharaman-e state nu vorkelie puoe nzhü Kohima nunu Nagaland Corporate Social Responsibility, CSR and Investment Conclave mhathochieu sede chüshü. Puoe pukeshü Ato Kilonser Narendra Modi-e district pete nunu mha puopuo chü se parlieketuo chashü. Mu Centre-e banksko ze di mhatho meyie parkelieko la se morokesuothoko chüpie kekhruohishütuo cü pushü. Mu state sorkari bu district pete nunu mha puopuo cü chü se par mhachülie nu shü. Süzo kemo, mhapuoe vi keba silieta liro sügeinu mhachü pezhalieya kezha la mhatho chü se kepar za penyikelie meyie se shü. Drone se kijü kuriko meholie di liecielie rhie chau nu mhachü morosuo ba, süla Nagaland nu khriekesako bu drone se mhachükecü nu thenu mvülie morosuo shü. Mandatory CSR investment nu Union Chapli Kilonser-e pukeshü CSR board-e mha rhüshütuo mu mhathou meho di funds khashüya shü. Nagaland-e puo kere nyi kevor ze di mhachü mha parlie kemo puotei kekra pevowate, sirei investors kekrae mhachü parlie mu conclave haue state bu mhachülieketuo cha khasashülie kevi pushü. Project kekra tsa liro healthcare sector nu ba mu hau geinu state nu themiako shürho la mhanya morokesuoko chü kehielieketuo pushü. Federation of Indian Industry, CII-e Nagaland nu khriekesako mhachülie vi keba ngu di state nu skill training centre chü parlie mu khriekesako bu u mhasi nyi di seyieu nu kehou rapuorei mhachülie kevi chülie shü. Sitharaman-e Atal Innovation Mission Projects, Atal Tinkering Labs chüpie state nu leshüki mu universityko nu shü pezilie morokesuo pushü. State nu domestic tourism rei kinyi chü kehielie vi ba mu state sorkari bu u rakhe nu mhachü kehieshü di kijüu nu khriekesamia bu rei vor mha meho mu Nagamia kelhouzhoko rei methashü morokesuo pushü. Union Chapli Kilonser-e Naga Youth Task Force puo pesielie di süko bu pa kijüu nu Nagaland zhapu chüpie industry nu shülie di Nagaland khruohipie mhachü kehielie kevi thapuo nu shüshü morokesuo pushü. Ndu Kohima nu Nagaland Corporate Social Responsibility, CSR and Investment Conclave sede mhathou nu Nagaland Medan Kilonser Neiphiu Rio-e pukeshü state sorkarie puothuo mhatho sedekeshüko kediwaketuo la mhachü ba mo shü, derei state se morosuo kebau le di se mhalie kevi mha kesa pfhü ba shü. Puoe pukeshü companykoe state nu khriekesako bu thelhi the chau chülieketuo la private enterprise kele se vorlieketuo merü ba shü. Medan Kilonser-e conclave hau geinu private sectors mu banksko ze mhachü pezhalieketuo la khenu thelhi theko mha kesa sedekelieko mu seyieu nu companyko donu keze mhachülieketuo mu state bu rei vi kehielieketuo kemerü pushü. State dze mu krütsazho kreikhrokecüe Nagamia kekuo meyiethor keba puo, sügeinu themiako khruohipie mha kesa chülie bazhü. Puoe pusakeshü mhanya kejü mu thechü kepetse nu baketa mu kijü kuri kereko la huki puo state chü kehie tsü nu puo kere nyitayashü. Derei hako nunu companykoe u vienyako mu u mhatho kesikeleko se state nu themiako khruohishüketuo merü bashü. Medan Kilonser pusakeshü companykoe sorkari mhathou nu mha kesa pfhü se par themiako khruohishü bahurei keshürho mu leshü mhasi chau nu mu thechü kepecieko nu mhachüshüketuo merü bashü. Puoe company mu officialsko mhathochie hau nu vorkebako morei video nunu kehou hanu kepekrokebako pete thezieshü. Rioe Union Finance Minister and Corporate Affairs Nirmala Sitharaman vor kehou va kemesükeshü la puo thezieshü mu conclave mhathochieu chülalaketuo kemerü pushü. Nagaland mu Assam ang Professor Jagdish Mukhi-e pukeshü Nagaland-e mhachü kedi pezhaliekevi mu mhachü kehieshüliekevi thapuo nu bashü. Thie khriekesamiakoe state kezivi mu kinyi kebako chü kehieshüliekevi u zha ba kecü pushü. Saint Joseph College, Jakhama College Indoor Stadium nunu Graduation Day va 32-u pebakelie nu ang Mukhi-e kephrünuoko bu thelhi thecha nu mu mha kesa sedekelie chau nu mhachülie di lietho kepfhümia monyü lietho khashüyakezhamia chülie nu shü. Kephrünuomia huo universityko nunu post graduate chülieketa sirei government sector nu contractual basis la rei u dojü bayakezha ngu di rünu moshü. Süla kephrünuoko bu liecie lierhie chau nu mhachülie di Self-Reliant India mhathochieu nu balie morokesuo pushü. Thie India-e kijü nu kinyi thau ta kevitho chü ba mu seyie kehoupuorei puo kephrünuoko merü bakecü pushü. Puotei hanu ang Mukhi-e department kekreicü nu graduate chükelieko la kenei se kelushü mu kepethamiako administrative team mu mia krünuokoe kere kekhruohi keba la kenei pushü. Niecie thedzeko All India Radio Kohima station nunu die keshü rünyülie ba. Nko mhathochie nu thedzeko News on Air app mu YouTube channel AIR News Kohima nunu rei rünyülie vi we. HIV test chükelie HIV kechüu therhielieketuo cha kereitho-u zo. Hanu noe HIV positive bata rei HIV kethekielie lielie di teicie kekra shürho balie vi. No HIV ba morei süu nunu n rüguolieketuo la mhahuo chülie vi. HIV therhielieketuo la test chü meho mu thekiewalie. HIV mu AIDS la mhahuo sisa nyü liro number 10970 hau nunu kepfheshülie vi. Hau Nagaland State AIDS Control Society kitsa nu pesishüya. Ndu Union Chapli Kilonser Nirmala Sitharaman bu project morei district nu mhatho sedetuo kezhüko kekra mhatho sedeshü. Project süko nu Credit Outreach Facilitation Unit, Tailoring Training Unit, Selco Medical Unit Solarization, C2 Partnership on ICON 2020, Blood Segregation and Storage Unit, Skilling and Animation Center, Mobile Science Labs, Adobe Creative Academy, Model Nursing College through Public-Private Partnership, Entrepreneurship Development Center, CT Scan, Dialysis Unit mu High Impact Interventions, Histopathology Unit, NHAK, Solar Cold Storage nu mu Nursing School Kohima mu Dimapur nu kebanie chü kehiepie Nursing College chükeshü pushü. Rising People's Party, RPP-e Nagaland nu President Rule khashüwa nukecü se Union Finance Kilonser Nirmala Sitharaman tsüshü. RPP-e state nu mha kekra thenunyü kemo mu mha se kekrükebako pu di President Rule khashüwaketa sie India sorkarie CBI bu mhatho kega kecüko meholietuo mu state nu CBI mu ED enquiries chülie mo baketako chü kejükreilietuo shü. Party-e pukeshü, Chapli Kilonser vorkecü teiu haue stakeholdersko la puotei kevi puo, sirei Nagaland state-e India nu kevü kebukecü state puo mu mhapuorei chü kehieliekemo mu pu morei vikecü NITI Aayog geinu Nagaland-e ketsopfü keshürho mu SDGI Index 2021 kitsa morokesuoko tha nu kethachütho tha puo nu bakecü la mia kraue puo vorketuou lepie u zie jü ba shü. RPP-e pukeshü state sorkarie liethomia mia so puo di serü keza khashü mo keba rei pushü. State budget teicie 2022 nunu 23 la raka crore 217.74 kati kewaue thenu kemeca kezha puo chü ba shü. Ato Kilonser Narendra Modi-e India bu kevü kebukecü ba kemo puo chülieketuo mengu keba pu di RPP-e Chapli Kilonser bu President's Rule khashü di CBI bu state nu mhathoko kega mehoshünu chakeshüu chüshünu chashü. Ndu Kohima nunu Nagaland Olympics and Paralympic Games 2022 rüzhüu diebo keze meti ketha ikecü se di sedeliete. Puotei hanu Midan Kilonser Nagaland Olympic Association krüta chükebau Neiphiu Rio-e pukeshü, rüzhüu geinu Nagamia donu keze puo kechüu chü kehie salieketuo la rüzhümiako vor keze bakelie thashü. Sorkarie puo kevithou se di district headquartersko nu mhachü kehieketuo nu ba shü mu participantko bu rüzhü theca thebie se kemeyielie morokesuo pu di, thiedzü mhie di u tei pevoketuo morei mia nyü puo la mo di theza kevi mu therhu se di pebalie morokesuo pushü. District 16 nunu rüzhümia mia 1894 vor rüzhü ca 11 nu rüzhütuo. Nagaland-e therie puo chü di Dimapur nunu Paralympic Games pebatuo zie. Para athletes, organizers mu officials pete kesa 65 ba mu para voche, para judo mu para shot put hako rei rüzhütuoya. Thedzeko tsite.